強の分を危ない。散々やってくれたらようやく返せるな。さあ行こうぜ。危ない。これだ。仕掛けよう。これだ。凄まじき気迫よ。だがひるむよしなし。我らが共にあればこそよ。おっと仕掛けよう。そこか。いいんだ。そこか。俺をおつけさせろ。違いを無償。いける。簡単には終わらせん。行くぞ。無双の部の神髄この身に刻んでやる。だろその程度で手を出してくる。おうやるな。俺の前に立つだけだ。これでいく。危ない。セーブされたよ。覚悟しろ。危ない。おっと受けてくれる。当たりはしない。防げ。危ない。危ない。危ない。おっと鏡雲にどうしてそんなものは効かん。危ない。受けて。そこか。いえ受けてくれる。こんなもので終わりではないだろう。次はこちらから行くぞ。はっ危ない。終わりは突然だな。ここからだ。おっと陶器みなぎる。おっといえ文句は言わせん。せろ。用意しよう。力を読み込ませ。これだ。覚悟しろ。危ない。やってやる。仕掛けよう。分を受けよう。おっ力を呼び込む。危ない。おっ当たりはしない。よく危ない。覚悟しろ。やってやる。力を呼び覚ます力の時。セーブ出したの前よ。おっとせろ。始めよう。危ない。よく言う。よくこれで参ろうぜ。お当たりは力を呼び覚ます。危ない。当たりはしない。やってやる。文句は言わせん。退避します。非力をお許しください。覚悟だ。危ない。おっ入ろう。とこれでいく。これでこ参ろうぜ。の時を待つ。これで試合だ。おっとよ。仕掛けよう。おっと覚悟しろ。危ない。まさかほらよ。見えた。これが最強たるゆえんよ。行くぞ。ほらやった。
みなぎる始めよほらよおっとあれ倒してやる。ここまで俺とやり合うとは多少はその部を誇るといい。俺よ両方戦の全てを見せてよくこれでいく危ない仕掛けよう決して誰にも最強は俺でなくてはならんのだ。違いを無視なんだこれ。今こそ解き放たん危ない危ない当たりはしないここからだこれだよく見える当たりはしない苦しいところだ陶器みなぎるいけるおっと覚悟しろ。仕掛けようおっよく見える集中ここからだOke, akhirnya kalah cuy. 型をつける 俺がまさか Akhirnya cuy. 俺くらいでなくて Terus restart gak selesai anjir. Kira kita bisa ngalahin Lubu ya dong. 法天打撃が Ya gue ngeter anjir. 力 Gila, がこの ngeri 手 banget. からこぼれていくようだ。遅くなってすまない両夫を相手にここまで Hampir sejam lawan Lubu sendiri anjir. Gila. Udah gak だがやは kepikiran り両夫 muka は dah 手 gue. 強い Yang penting みんな kita で bisa 協 ngalahin 力して aja 終 dong. わらせよう Oke, dan kita di cutscene di sini ya. Karena ya masa battle menyakitkan gitu nggak dapet cutscene cok. Di sini Lubu masih ngamuk cok. Dan di sini bener-bener Lubu versus everybody. Ya. Oke, diikat sama si Suzuki juga Zhang Fei ya. Di sini Xiaodan sama Guan Yu mau nyalain depan, tapi si Lubu masih bisa nangkis cok. Bahkan masih tanki resisa tuh masih bisa deh. Bener demon deh cuy, bener iblis ya. Wah ini anjay Lube. Oke, Lube dengan tatapan saya bilang nggak marah ya, karena waktu Lubu sama di aliansi itu ternyata nggak berjalan baik kan. Masih Lubu ngelempar halbertnya ya. Anjay, gak berkutik sama sekali cok, gak kena. Dan sinilah dan akhirnya Lubu pun kalah sini loh. Oke, Lubu itu jatuh ya. Harusnya dia ditangkap juga nggak sih? Ini Lubu langsung dikalahin 終わ cok. ったな。 Gesernya Cao-Cao ya. この始末いか Oh, につ dia yang menyimpan kulit medan. Nah ini lah. 私などにお聞きにならず軍法に照らせばよいでしょう。 Side. Kalau nggak salah sih Zhang Liu ikut ke apa tuh pasukan Cao-Cao. Cuma Yurus. Senggong itu nggak tahu. と言ったら
Terus bagaimana jika aku maafkanmu? Kata si ご Kacang. めん被りますな。 Biar Mas Rikus. ああ、 Eteng 令 banget, Cuk. 状への案内 Tiba-tiba は不 berjalan 要 aja で gitu. すぞ。 Oke, di sini Sang Leo mungkin masih berpikir ya. Dan gue kan si Cengkong ini 実 nggak mau gini ya, mau ikut gabung ya. 実に惜しかった。 Karena mungkin Cengkong dipengkal sini, Cok. Oke, kita sudah berhasil buat lawan pasukannya Lubu, teman-teman. Untuk terakhir kalinya ya. Dan ya di sini kita akhirnya benar-benar buat nyelesain Battle of Shapie-nya, guys. Dan langsung saja kita masuk ke cutscene berikutnya, teman-teman. Oke, teman, di sini Lubu Paris in Shapie, atau accompanied by Lube. Gak dilihatin ya Lubu apa tuh dikalahin gitu ya. Maksudnya harusnya tuh Lubu itu ikut apa tuh ingin ikut ke Cao Cao, cuma Cao Cao udah nolak, teman. 根っこのところはあんまり変わってねえな。おめえといると安心するぜ。 Oke. Oke, teman, tiba-tiba langsung lanjut cutscene berikutnya gitu ya. これでは東卓の時代と Dan 何も aku 変わ kasih るのではない manja か。Dong Zoro. 実権を握っておるのは曹操に他ならぬ。これ Kayaknya では masalah 傀儡も baru 当然 ini. よ。陛下も我らの前では口をつぐまれる Yang が、 Proto hanya boneka ya buat ご pasukan-pasukan 不満を jenderal 抱かれ gitu. ているのではあるまいか。いや、むしろ曹操の腹の底が読めず、 Cao Cao. 奴を恐れていらっしゃるのやな。 Mungkin karena di sini Cao Cao yang 陛下があの程度 kuat の dari も yang のを恐れる lain. もの Mungkin か。 ya. だが、胸を痛めていらっしゃるのも事実であ Emperor ろ Philip う。 kata takut banget. 曹操は陛下の名を借りて戦王を極めるばかり。やはり頼るべきは曹操のようなものではなく、至聖参考 The の Forgotten 袁紹であ Son ったか。 Commanded Mob. いや、あの劉玄徳も人角の人物と聞くぞ。 Lagi milih gini mungkin Kurang, Emperor kurang. gitu ya. 見回りですかな。もうすっかり夜も更けた。 Tiba-tiba 見 ada 回り kita は aja. 兵に任せ、そろそろ休まれよ。 Emperor Philip. 我らもそろそろ床に着くといたしましょう。それではこれで。 Dari musiknya tuh mencurigakan sekali. Oke, teman. Langsung lanjut cutscene lagi, guys. Emang panjang banget. お前か。今しがた知らせが入ってな。高孫さん殿が駅境で袁紹殿に Juga dengar 敗れた kabar kalau Lord Anu Konstantin kata dia dikalahin Dayu sama Ngai. siapa tuh tadi? さまよう Baca sih. 俺を受け入れてくれたのも Nah, Lord Kong Sunsan 永遠の itu 将に推挙してくれたのも gurunya Liu 高 Bei dengan 孫さん殿だ。 salah よ satu しみ guru を Liu Bei 結んだ juga 人が gurunya si Zhou Yun. ありがとう。 Jangan berkisah hati katanya. だが実のところ俺はそこまで悲しんでいないのかもしれん。高孫さん殿を破り Oh 河 iya 北 dibunuh 刺 sama 繍を Yuan 手にした Shao 袁 di sini. 紹殿はとうとう天下最大の勢力となった。曹操殿との決戦は避けられないだろう。歴史が Konflik dengan Cao Cao itu emang gak bisa dihindarin katanya. 大きく動こうとしている。 Karena emang 恩人を Cao Cao 失い itu tipikal all 悲し in くて guys. 仕方がないはずなのに俺は今奇妙な高揚を覚えているんだ。話したいことがある。 Tidak itu sama Boyo Iwan discuss Sekio karena Sakana emang nih. ada yang diajak ngobrol sih. お前の部屋で宴でもしよ Diajak minum dulu coy. Biarkan alkohol berbicara ya. Oke teman. 曹操 Hari を pun 追い出すだ tiba って う。し声が大きいぞ翼徳。 dan terbesar dan sih. 帝がさような企てを。陛下自らのお考えかはわ Cao からな Cao. い。だが肩身の狭い思いをされているのは確かだ。 Berapa tuh maksudnya apa ya? Lupa aku. どう思う Kita aliansi kan? どう思うも何もとっくに心は決まってるんだろ Karena mungkin kelihatannya emang Hmm. Cao Cao tuh lagi 助けを kuat-kuatnya loh. 求める声に応える。 Tapi kesannya kita それ nyari が兄者 perlindungan の gitu 心 nggak sih? 情であろう。 Kalau dia pun そうだな。結局はそこに戻ってくるわけか。俺はここで陛下と言葉を交わし、
あの方がどれほど苦しい思いをしているかを知った。俺の思うままに Podriva tuh 俺 kayak の望むことを lepas dari Cao-Cao ya mungkin. 陛下が Ah, 助けを kecuali 求めら bahasa れているの Inggrisnya なら aku masih 俺 kurang. はその声に応えたい。 Buset. やっぱり兄じゃそうじゃねえとな。どのみちいつまでも曹操に従い続けるつもりはなかったん Kita だし nggak よ。 punya rencana kalau 拙 kita 者 bakal も依 tetap 存はない。 apa tuh その企 terima て perintah と dari Cao-Cao terus いか kan. にして成功 Ya させ kita る harus お bisa つもり berdiri か。 sendiri dong, nggak 今の bergantung 我ら pada は曹操 orang lain 殿 lagi. の確証に過ぎぬ。兵力もましてや Kita 後ろ lebih 盾と dari なるものも cuma ない。 tamu ま dari ずは Cao-Cao 曹 ya. 操殿のも Berarti とを cuma bantu 俺 bantu たちが寄 doang って ya. 立つための土地 Gak を masalah 得よう。実を言うと bukan yang 曹 benar-benar 操 kita 殿から bawahannya. 袁将軍の南下に備え先んじて演術を打っておきたいと打診されている。その機に乗じて京都を離れる。 Kasih 目指 tahu す satu. は助手可否城 Walaupun Cao-Cao banyak 長く backup 過 backup ごし gitu ya. たあの地ならきっと Kita 俺 harus たち bisa を berdiri 迎え sendiri てくれ dong. るだろう。よくわからねえが、演術の討伐もするってことでいいのか？どうせ曹 Pas 操を lagi 裏 sakit 切る kita つもりな apa ら、 kita bakal ikut 奴の buat 命令に ngalahin 従う Yuan 必要 Shao なん nih てない気もするが。 di Zhangfu ya. 思うところもあるが Tapi bukan sebagai langsnya 何度も Cao-Cao. 助けられたのは事実だ。その分の恩は返しておきたい。 Kayak gitu honor. そうかもしれん。だが But I cannot to be hero to stand again. 曹操殿と歯を競う英雄には Benar な sih, り Luffy 得ない bukan pahlawan kalau emang masih berdiri 兄 di 者ら wayang しいを考 Cao-Cao. えよ。だが、我らはそんな兄者をこそ慕っているのだ。思うまま、 Stay 信 true じ to る your 道を cause 進ま and れよ。 faith. Oke. Dan di sini teman di Wei to use troop borrowed from Cao-Cao di defeat Yuan Shu for oh iya masih musuh buyutannya Luffy masih si Yuan Shu ini. Yuan di sini Shu dan proposal Cao-Cao discovered that water agreement. Oke, Luffy rebel. Kayak mungkin minjem apa tuh minjem kekuatan tuh buat ngeju Yuan Shu dan dia timbal baliknya tuh kayak ngejagain daerah Shu-nya juga ya dari si Cao-Cao ya. Dan ya sekali sih Luffy tuh siapin pasukan, siapa tahu ada Cao-Cao tuh pengen nyerang gitu. Bener-bener antisipasi banget sih Luffy ya. Dan di 兄 sini 者が pun 袁将軍との盟約を entah 結ぶまで dari の間、会 hasilnya 期を kita 守る ya. は拙者とお主 Kita の dapat hasil kita lagi guys. この城には兄者のお身内もいらっしゃる。有事の際には命を賭して守らねばならぬ。 Gua pikir kita dalam bahaya 袁紹の大軍と対峙している。 Yuan Shu そ army. う軽々には場所を返せぬだろうが、誰かしら手だれの将をよこすかもしれぬが、気を引き締めねばなるまい。 Kita tetap berjaga-jaga ya 兄者 walaupun たちならば、 Cao-Cao itu fokus sebenarnya ke Yuan Shu. 援軍を連れ Kita 帰っ harus て tetap くれるはず。 jaga-jaga. 今の我らにできるのは、兄者たちを信じ、力を尽くすことのみよ。 Oke, mantap. Oke teman, dari di sini kita sudah selesai berbincang-bincang ya, dan ya kita mengalami masalah baru ya. Dari sebelumnya kita udah berhasil buat selesai masalah kita dengan si Lubu guys. Dan sekarang kita antisipasi dengan si Cao-Cao dong. Karena apa, kayak Cao-Cao itu udah mulai gede namanya dan juga pasukannya itu udah mulai banyak. Dan sampai si Zhang Luo itu pun ikutnya ke Cao-Cao bukan ke Liu Bei ya. Dan ya mungkin cukup segitu dulu video kali ini. Kalau kalian suka silahkan like, kalau kalian mau saran kritik bisa komen, jangan lupa subscribe channel ini update berikutnya dong man. See you next quest.